Phungo phaichukha yango kobon khlai. Gola thaisa twlang thangkha sikok. Oro. Oh guys, hingkai tini khai aswk tungte tungte pura buino butharna nai, tini khai watwi nobar phai tongo. Onek din ni pore pura naidi. Nobar pura hao hao khe phaikha, o waisa pura kisa jaga phaimani aswk no. Tini khai watwi phaitotok, ekdom nobar hing hing pura aram khe phaisukha ekdom. Naikhe de. Pura norok bo khwnai tongkha na watwi nobar khorang uyang. Hingkai chini khai kisa hacham tola ni bagwi aswk nobar nangya chini nogo do phai phano. Hingke tamo hingke o jaga o pura hao hao khe phai tongo ekdom ayang side o. Pura somchajak nokha rok. O songma phaichukha yango kobon khlaiwi eko. O jaga kuphur wngwi phaikha yango chini yango kosom. Kosom phai tongo yango nobar rok thik khe phai tongo ekdom kuai buphang rok naljak tongo waying hai khe oi. Ekdom tini hingke phaitotok pura kaham khe thik kwna khe phaitotok ma tongo ang khe mosor naitukna hin phaimani mosor buphango. Hingke pura nobar watwi phaina nai tongo. Nobar to phai tongo watwi se phaiya kota. Kisa le thanda rwkha. Tini kisa bwkha le aram nangkha thanda wngma bagwi watwi nobar phaima bagwi. Hingke norok nai tongdi. Kheto o mosor naituknai hin thamani naitukliya. Taisa se satung tungjak phaikha aswk nobar hom hom phaimani. Tai bo se satung tungsuka tungsuka. Ekdom nok bisingo hingke pura hot muthungjak hai. Aswk khai tungo pura. Naikhe diba, eko taisa se poriskar wngwi paikha nokha rok. Haino buino eko rodorop kisa. Asa khai rodorop watwi phainai hinwi. Ahai mamang sob somoi daily. Kasa mobile nai tongma se pherang kogwi rwkha grong khorang kotorma khai. Sumchuka pura satung tung phano nokha somchai phaijak. Pura kirima sinjak saboni oro jani pherang kokha saimanliya. Sana muthui tongmani ta. Hingke nok bisingo nukliya. Pura kiri thangkha tabuk naidi khorang. Pura watwi kotor phai tongkha na buini ayang. Chini yang khe satung no tungo nokha simi sumo satung tung tungwi nokha sumui tongo. Watwi phaiya kho. Pura joto guri bai suka somang somang pura. Mang seleka hinwi ang tamo eko mixer o, o juicer o ta mairung twi chomoi gura khaina kha twi rwui eko ahai khe hingke ani bwsano owan khai charwna hinwi ta hingke guriya mairung kisa tongmani obono twi chomoi tabuk gravy khaina kha ta obono tabuk bwtwi khai owan swnamwi rwnai. Sombai. Sombai hingke akaiya bwla. Omo bagwi. Oro mairung gura mamang no. Mairung ya tamo hingke guriya. Guriya mairung. Bui twi rw phaimani kitsa no abo. Bati jemon o cha cup rok bai cup swnamnai obono gravy khaina kha ta ang. 500 da 1 kg twi rw phaimani. Thok mung khe ri rinai. Kaisa ri nai gana. Thok da mun kha gana. Bisi da bwtwi wngkha sido. Sa sajak bwlo bwtwi no wngkha na. Ai, harok twi gana. Kwphai tamo wngkha naidi. Kaisa kaisa kai rwma se kwphai paikha. Diboni time o kolom mani mai chana sele o hwnwi ang omo khaita. Naidi. Belai bo obo kiting bo wngya, gol bo wngya. Awan tikhlai baikha do, tabuk hinkhe ang tam songnai mairung. O awan khaibaimani bara mairung twi chomjak. Obo guriya. Oboni tabuk songnai ang biryani mai do. Nai tongdi norok. Ang piyaj kaisa swnamwi nakha. Aswkno. Hwnkhe tei obo songnai thok tunggathung, thogo sennai piyaj no. Tejpata kaisa rwi rwnai. Iko thok mungkha hwnkhe piyaj rwnai. Obo tabuk. Wow! E tathung. Tabuk khaksa naina kha ang. Chagana. Obo khe mukhumu bai alu songjak. Mosdeng. Aswkno cha gana mai. Gola thaisa twlang thangkha sikok. Oro chaita gola tonmani. Twi lukhlai kwlangwi. Mui karai rok twlang thangkha bo mai rok. Mui song chamani karai maituk twlang barkha. O dogar kintu tight khe se khaijak. Eko obo rijak. Obono se khulugwi twlang thangkha. Kebeng rijak ta. Yang khe to tala o rijak hamanliya yang twi. Yang ukuluk twi hapkha. Phungo ang tam songkha chakumra yokkha, tei tabuk akwran baja khai tongo. Tini ni mui, o tam hwnkhe sikok rok hapjak laisa ani masong rok. Bui wngkha nok ganani o dara song rok onek wngkha laijak mai. Mosor baja khai tongo. O mosor khe kiting kiting jat do, o mosor khe mosor thamcha rok ya. Mosor kiting jat. Kolom mani sojjo wngliya hinkhe ba ice cream kisa pai chagana hinwi ice cream no bathak rwi pai nana bagwi phaikha tabuk khai. Ice cream kisa pai chagana hinwi eko ice cream naigadi colouring colouring wngjak.